Фӕллойы фарн, кафт ӕмӕ зарӕджы кадӕй зӕгъынц, цардысты Джызӕлы хъӕубӕстӕ. Уыдон ирон адӕмон сфӕлдыстады сӕхицӕн скодтой рӕсугъд бынат. Царды вӕза духон бӕхӕй уӕлдай нӕу, иу фӕлтӕр иннӕйы ивы. Фӕлӕ джызӕйлӕгтӕ ирон фыдӕлтыккон зарӕгӕн хорз кӕстӕриуӕг кӕнынц ныр дӕр ма. Нӕ студийы уазджытӕ сты дӕсны зарӕггӕнджытӕ Дзуццаты Умар ӕмӕ Танхълаты Валерий. Ӕгас нӕм цӕут. Ӕгас хӕрзтӕй хайджын. Умар, ды бирӕ азтӕ уыдтӕ Джызӕлы зындгонд кафт ӕмӕ зарды ансамбль «Арт-ы» архайӕг. Бирӕтӕ дӕ зонынц куыд аивады дӕсны. Чи зоны, райдианы куы рлӕууыдаис уыцы фӕндагыл аивады дӕсны, уӕд абон дӕр ауадаид профессионалон зарӕггӕнӕг. Хъӕлӕкк ку рауадаид уыцы фӕндагыл ацӕуын, фӕлӕ цард афтӕ уыдис ӕмӕ куыддӕр мӕхи зонынхъом фӕдӕн, афтӕ ӕфсадмӕ ацыдтӕн, ӕфсадӕй куыстон, ахуырмӕ бацыдтӕн ӕмӕ агроном дӕсныйад райстон. Ӕмӕ фӕллой, фӕллой кодтам, хъӕууон хӕдзарад фӕллой кодтам ӕмӕ мӕ зӕрдӕ ӕвӕрд уыдис тынг, тынг рӕбынуӕз ӕвӕрд уыди зӕрдӕйы зӕххы куыст. Мӕ хо фӕкуыстон, мӕ райдианӕй цалынмӕ Мӕ кармӕ ацыдтӕн, пенсийы рӕстӕгмӕ ходмӕ дзы фыдӕбон кодтон. Фӕлӕ нын зарӕгӕн дӕр рӕстӕг уыдис. Куыддӕр-иу куыстӕй ӕрбацыдыстӕм, афтӕ-иу раздӕр скъолайы ма куы ахуыр кодтам, уӕд-иу скъолайы уже нӕхимӕ куы ӕрцыдыстӕм, уӕд-иу изӕрыгон фӕсивӕд иууылдӕр кӕрӕдзи иууылдӕр кӕрӕдзи зыдтам, хистӕр кълӕстӕ. Ӕмӕ клубмӕ ссыдыстӕм, чи кафгӕ кодта, чи заргӕ кодта, чи балалайкӕ фӕндырӕй цагъта, ну фӕндырӕй чызджытӕ цагътой, фӕлӕ чи оркестры куыста. Ӕмӕ афтӕмӕй нӕ фӕндаг нӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ дзы афтӕ баззадысты ӕмӕ ӕнӕ аивады цӕстӕй нӕхицӕн дӕр нӕ бон дарддӕр царды цӕуын нӕ уыдис. Зӕрдӕ агуырдта зарын, нӕ уӕддӕр. Фӕсарӕнты-иу куы уыдыстут, уӕд-иу цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодта ирон зарӕг концертмӕ кӕсджытӕм? Фӕсарӕнты бирӕ рӕтты уыдыстӕм. Рӕстӕг ахӕм рӕстӕг уыдис, уӕд ма советон рӕстӕджы ӕмӕ-иу адӕм йӕ-иу куы ацыдыстӕм фӕсарӕнтӕм, уӕд-иу нӕ зӕрдӕ ирон, ирон дарӕс-иу цухъхъаты-иу ӕмӕ-иу уынгты ӕрцӕуыс ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, куыд ӕй зӕгъон, иронау ӕй зӕгъон, мӕнӕ рекламӕйы хуызӕн йед кодта. Дисы сӕ ӕфтыдтат, нӕ? Нӕ аивадӕй, нӕ дарӕсӕй дӕр сӕ дисы ӕфтыдтам, стӕй нӕ аивадӕй дӕр. Ӕмӕ гъер зарынмӕ куы рахызтыстӕм, уӕд-иу гъер иу сӕхӕдӕг йед кодтой, фӕлӕ гъер, зӕгъӕм, йӕ Ленины зарӕг, йӕ ирон зарӕг, героикон зарӕг. Уӕд-иу йӕ хӕрдмӕ нӕ исынц, мӕ халицхӕй баззад, се ппӕт дӕр афтӕ куыд у сӕ бон, афтӕ йӕ дӕ хӕрдмӕ исын куыд у сӕ бон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу сын ӕхсызгон уыдис, махӕн дӕр-иу конечно уыди ӕхсызгон, мах къухӕмдзӕгъд-иу куы стынг ис, уӕд. Афтӕтӕ уыдысты. Тишу кодтой. Валерик, ды архайдтай алыхуызон зарӕггӕнджыты къорды. Се ппӕт дӕр ма хъуыды кӕныс абон? Уыдонӕн кӕд рохгӕнӕн нӕй. Адӕймаг йӕ ныййарджыты куыннӕ рох кӕны, скъолаты дӕр афтӕ сты. Арӕхдӕр дзы кӕй рымысыс, уыцы коллективтӕ ӕмӕ цӕмӕн? Куыддӕр сӕ хъаджы нӕ кӕнын, фӕлӕ дзы алкӕцыйы дӕр уыди хорз ӕмгӕрттӕ, хорз хистӕртӕ ӕмӕ мын адджынӕн баззадысты. Нӕ сӕ рох кӕнын. Цы хъӕуы, цӕмӕй ахӕм къорд саразай, уый дӕхӕдӕг кӕцыты архайдтай? Уым хъӕуы лӕджы удыхъӕд. Мӕнӕ лӕгдзинад куыд фӕзӕгъынц, карз тох-иу Карз тох-иу куы бацыдысты, уӕд-иу цы лӕгдзинад равдыстой? Абоны царды дӕр уыдон тынг хъӕуынц. Хер зӕгъӕм, Дедегкаты Виктор бирӕ фӕцӕрӕд. Уый автобазӕйы цы къорд сарӕзта, уыд заман уӕд. Советон паддзахад хӕлын райдыдта, ӕнцон нӕ уыди. Стӕй кӕддӕриддӕр алы сом дӕр нымайгӕ кодтой. Уый-иу цухъатыл хӕрдзтӕ суанг фӕсарӕйнаг балцтӕ дӕр скодта къордӕн. Стӕй куы архайдтам, уӕд уал-иу Нармӕ цӕугӕ дӕр ӕмӕ лӕппутӕ цы хъӕуы, цӕмӕй хом аив уат, цӕмӕй фӕстейы ма баззайат. Ӕмӕ ахӕм лӕгтӕ хъӕугӕ кӕны. Кӕм-иу ме рахиз хъус ныззыланг кӕнӕд, фӕлӕ дзы хъӕуы лӕджыхъӕд. Лӕджыхъӕд мӕнӕ йӕхимӕ райста уыцы хӕс. Ирон зарӕг уӕддӕр мынӕггӕнгӕ цыди. Цаудмӕ цыди, мӕнӕ цуркау уынгӕг кӕнын байдыдта, мӕ уыдта, дардмӕ чи уын, хой ахӕм лӕг у мӕ. Зыл-иу уӕддӕр дис кодтон, зыл бирӕтыл сахуыр дӕн, бирӕ хорздзинӕдтӕ дзы райстон. Ӕмӕ ахӕм лӕг хъӕуы, цӕг лӕг хъӕуы. Бирӕтӕ се хца тъыссӕн кӕнынц, кӕдмӕ сӕ ауӕрдынц, уый нӕ зонын. Сӕ фыдкой нӕ кӕнын, фӕлӕ ис ӕртӕккӕ дӕр ахӕм гӕнӕнтӕ ӕмӕ Бавналын хъӕуы, ау, уӕдӕ цӕмӕ цӕрӕм? Лӕг цӕры цӕйдӕр тыххӕй цӕры. Хъуамӕ йын аргъгӕнӕн зонӕм нӕ цардӕн дӕр, нӕ аивадӕн дӕр, фыдӕлтӕй нын цы баззад, уыцы уӕздандзинадӕн дӕр. Цавӕр миниуджытӕ хъуамӕ уа адӕймагмӕ, зарӕггӕнӕгмӕ, уӕлдайдӕр та хъӕбатыры зарджытӕ кӕнгӕйӕ? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ цыфӕнды хъуыддаг дӕр зӕрдӕйӕ куы нӕ кӕнай, мӕ дзы уд куы нӕ бауадзай, уӕд нӕдӕр зарӕг ӕвзӕры, нӕдӕр, нӕдӕр цард нывыл ӕвзӕры. Хъӕбатыр зарӕджы мӕнӕ уыди ихӕны уӕртӕ уазал дын угӕрдгӕрд кӕныс, фӕлӕ цыдӕр зарӕг бакодтай ӕмӕ туг афтӕ ӕртӕвдимӕ, мӕнӕ цыма абанайӕ рацыдтӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, нӕ туджы вӕрд и, уый хцайӕ балхӕнгӕ нӕу. Валерий, дӕуӕн афтӕ хорз уайы Джызӕлы хъӕуыл зарӕг. Иу скъуыддзаг уыцы зарӕгӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд? Джызӕлы зарӕг уымӕ? Кӕд уымӕ раххуыс кӕндзӕн, уӕд? Бафӕлвары. Нӕ уарзон хъӕу дӕуыл куы зарӕм, куы цин кӕна нӕ зӕрдӕ. Нӕ зарӕгӕй дӕ номарӕм, фӕрнӕй нын кал тӕмӕнтӕ. Ӕрттив, ӕрттив, ӕрттив нӕ цины зал. Ӕрттив нӕ уарзон хъӕу, ӕрттив нӕ цины зал. Мах бирӕ уарзӕм дӕу, нӕ райгуырӕн чызгау. Ӕрттив нӕ уарзон хъӕу, ӕрттив нӕ цины зал. Мах бирӕ уарзӕм дӕу, нӕ райгуырӕн чызгау. Бирӕ нын цӕр. Стыр бузныг уын, ацы изӕр кӕй бахъӕлдзӕг кодтат, уый тыххӕй. Умар, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй та нӕ фӕсивӕд се ргом раздахой фыдӕлтыккон зарджытӕм? Ӕртӕккӕйы рӕстӕг уавӕртӕ афтӕ сты, ӕмӕ фӕсивӕд сӕ зӕрдӕ ницӕмӕуал райы. Кусгӕ нӕ кӕнынц, ахуыр дзы чи кӕны, сӕ цӕрӕнбон бирӕ у, цардрӕсуг, фӕлӕ ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕддӕр сӕ дарддӕры фӕндаг рӕсугъд нӕ вӕййы ӕмӕ сӕ куыддӕр нӕ разӕнгард кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр архайӕм, цӕмӕй нӕ хъӕубӕсты кӕстӕртӕ фӕсивӕд ӕмбырд кӕной артдзӕстмӕ ӕмӕ хосы ран сӕмбырд вӕййӕм ӕмӕ хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр ӕмӕ нӕ хистӕрты фӕрцы кӕстӕртӕ архайынц ӕмӕ сын сӕ къухы ӕнтысы дзӕбӕх ӕнтыстдзинӕдтӕ. Абон та нын цавӕр зарӕг балӕвар кӕндзыстут? Валерий. Ӕвӕццӕгӕн, Тыбау Уациллайы зарӕг. Ӕз уыцы зарӕг раззагӕн усерынмӕ зарын, фӕлӕ йӕ амонгӕ уымӕ ӕрбакодта мӕнӕн. Зӕй уымӕй хъуыстон, стӕй йӕ абон уый куыд зарой, ой, ӕппӕтӕй рӕсугъддӕр у. Мӕ хӕр дӕр уымӕ ракӕндзӕн. Табу йӕхицӕн. Уӕдӕ уын стыр бузныг, ацы изӕр нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый, ӕмӕ уӕд табуафси хонӕм нӕ сценӕмӕ. Ой, табу, табу, рухсты бауацилайа. Табу, йӕ хорзӕх нӕ уай, йӕ рӕсугъд фарнӕй хайджын куынӕм, фыдбылызӕй хызт куынӕм ӕхсӕвӕры Ой, нӕ Уайтагъд.